Hello friends, tini 15 tarik 5/2024 ni salo norokno common rwnai. Khe friends, norok miya first round o mankha 29 direct hit. Second round o 21 direct hit. Khe friends, tabuk nokno guti rwnai house rwna bagwi, house rwna bagwi thangnai. Khe friends, bai rok khe norok miya direct no guti mankha hit number. Khe friends, tini norok thani bo direct guti house rwnani bagwi try khlai thung. Khe friends, tini norokno house rwnani bwkhak thangsinai. Khe bai rok norok ani channel no chajagwi tongkha khe norok dakti dakti subscribe khlai di, chajakya khe to ani channel no subscribe ta khlai di. Khe phari tabuk house rwnani swkang norokno miyani khela no kisa chwng nailai granai. Bai rok miya 14 tarik 5/2024 ni salo norokno bo ending rwkha. Khe norokno first no 2 house rwkha, ending o 9 ending rwkha. Khe norok direct success mankha. Khe norok oro 29 normal o norok direct guti mankha. Khe friends, tinini 15 tarik ni phari chwng guti rwlainani bwkhak thanglasinai. Khe bai rok tini house tongnai 4, 9, 3, 8. Khe friends, tini norokno chaita house rwkha, ending ending tongnai 6, 4, 2. Khe friends, norokno 4 house, 9 house, 3, 8 house rwkha, ending khe 6, 4, 2. Khe friends, bai rok khe norok tini bo thwngwi naidi, khe phari tabuk hit guti thanglasinai. Norokno tabuk hit guti rwnai, hit guti. Khe bai rok norok ani channel no chajagwi tongkha, norok subscribe khlainani ta pokdi. Hit guti hwnkhe 46, 96, 36, 86. Khe norokno o chaita hit guti rwkha, khe tabuk normal. Khe normal guti o thanglasinai. Khe bai rok norok ani channel no chajagwi tongkha hwnkhe norok subscribe khlai rwdi, 42 44. Norok ani channel no chajakya khe to subscribe ta khlai di. Khe norok chajagwi tongkha hwnkhe share khlai di tei norok thwngwi bo nadi. Khe friends, tini norokni thani o guti rwi tongo. Khe norok miyani salo to direct success mankha. Khe tinini salo bo norok direct success manani bwkhak tongo chance. Khe bai rok tini norok thwngwi naidi. Khe je miya thwngnai rok to mankha na. Khe norok ani channel no norok subscribe khlai rwjak di. Khe friends, tini norokno 18ta guti rwkha, tei house rok rwkha, ending rok rwkha. Khe norok omono thwngwi naidi, chajagwi tongkha khe thwngdi, chajakya khe ta thwngdi. Khe norokni bai jodi soino mili tongkha khe norok thepaui thwngdi. Norok jodi soino tini o house ni bisingo no tongnai, o ending ni bisingo no tongnai khe norok direct obono no thepai thwngdi. Khe norokno ang orono thepaui guti rok rwkha. Khe norok subscribe khlaidi tei chajak khe thwngdi, aswkno hambai.